Азанааҭ ҷыда аҭахӡам изакәанымкәа иргылоу ақалақь ахаҿра бжьызхуа аргыларақәа ауаҩы игәеиҭарц азы. Ус еиԥш иҟоу аргыларақәа иакым-ҩбам ҳтәылаҿы. Ахаҿра бжьнамхуазаргьы ирацәоуп азакәаншьаҭа змам аргыларақәа. Урҭ рҭыԥ ақәҵаразы аӡбамҭақәа рыдыркылоит. Аԥшәма аҿҳәара ирҭоит иқәигарц, иҿҳәара ианахирԥалак, Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа аминистрра аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзуратә усқәа рынагӡара нап адыркуеит. Арҭ акадрқәа ҟаҵоуп Гагра ақалақь Саиаҭ Нова амҩаду аҿы. Рашәара 16 рзы хатә гәаԥхарала иргылаз акаҳуажәырҭеи агәареи ықәыргеит. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура Аԥсны иаԥҵоуп 2017 шықәса раахыс. Аҩнқәа, асасааирҭақәа, ауадақәа, акредитқәа, ахәаахәҭратә ҭыԥқәа ҳәа ирацәоуп азакәан аилагара змоу афактқәа. Ԥшьышықәса раахыс аӡбарҭақәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, имаҷымкәа аусқәа рҭыԥ иқәырҵахьеит. Ԥшьышықәса рыла 16-ҩык руаҭахқәа аанрыжьыр акәхеит. Уи Аҟәа ақалақь, абри Аҟәатәи араион, Гәылрыԥшьтәи араион. Гагра араиони Гәдоуҭа араиони уа иаҳа аусқәа рацәоуп. Избан акәзар, уа ҳнапы уаанӡа инаӡом, уаагьы иҳамоуп аус зуа, аха урҭ уамак ирылшом, ирылымшеит. Уа ирацәоуп, 20 цыра раҟара ыҟоуп аусқәа, абри руаҭахқәа рыҩнқәа иахьыҩноу изакәаным ҳәа аусбарҭақәа иахьрыдыркылаз. Аҩнқәа ахьдыргылаз аҩнқәа роума, егьи ахәаахәҭратә ҭыԥқәа, убарҭгьы иқәгатәу рацәоуп Гагра араион аҿы. Иарбан ргыларазаалак араионтә хадара азин ирҭароуп, инапы иакызароуп ашәҟәы уи дшақәиҭу ала. Иара убас инхарҭатә ҩны ихьӡала иҟаҵазароуп. Аха лассы-лассы иаҳбоит даҽа ҭагылазаашьак аԥхьа идыргылоит, анаҩсан адокументқәа реиқәыршәара иалагоит. Азакәан ишаҳәо ала азин ыҟоуп анаҩс азакәаншьаҭа аҭара. Аха апрактика ишаҳнарбо ала, аргыларақәа зегьы азакәаншьаҭа узаҭаӡом. Убасҟан рыҩнцара ма рықәгара азҵаара ықәгылоит. Аӡбамҭа анрыдыркылалак ашьҭахь хәымш рыла азакәан еилазгаз, иргылаз ма дзыҩноу аҩны хатә гәаԥхарала иқәигароуп. Аха арҭ аусқәа 10 шықәса анырхыло ыҟоуп. Уи зыхҟьо ма аӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа дшақәшаҳаҭым ала ашәҟәқәа еизиго далагоит, уигьы даҽазнык аӡбарҭа ахәаԥшыроуп. Мамзаргьы зыҩнқәа аанзыжьуа хыҵакырҭак рыԥшаанӡа рдәылҵра азин ыҟаӡам. Асуд ирыдыркылаз ақәҵараҿ иануп аҳәынҭқарра ауаҭах или аҩны дахьыҩналаша ирҭаанӡа. Иара убри ишану ала дуздәылцаӡом, избан акәзар, иара ддәылуцар ара дахьцо ҳәа аҳәынҭқарра инамҭаӡеит. Ҳара идәылҳцаз, ну, ажәа дәылцара мак иԥшӡамзар ҟалап аԥсуаҿы, аха закәанда аҩнқәеи ауаҭахқәеи змаз урҭ асуд ирыдыркылаз ақәҵараҿ ианӡам дара аҳәынҭқарра ирынаҭарц азыҳәан. Урҭ дара рхала рхы иахәароуп, избанзар, дара изакәанымкәа иҩналеит ари ауаҭах. Егьырҭ акатегориа аҳәынҭқарра изырҭараны иҟоу урҭ, ну, рыҩны блызар ҟалоит, руаҭах ԥнажәазар ҟалоит, аибашьра аан ашьҭахь арыцҳара иақәшәаз дыҟоуп, уаҳа дахьцо анимоу џьа дыҩналеит, аха аҳәынҭқарра инаҭароуп иара дахьынхаша иаԥхьаҟа иҭаацәа ахьныҟәигаша. Аӡбарҭатә нагӡаҩцәа ихьанҭаз аусқәа рынагӡара рықәшәахьеит, уи аԥшәмацәа аҿагылара анаадырԥшуа ауп. Иҟоуп убри еиԥш ахҭыс, аграната иршәны ианргәыдылҵа ҳаусуцәа, аӡәы абольница дҭашәеит, ахәшәтәырҭа, егьигьы имашьына аахақәа аиуит. Дахьырхәызма? Уи дахьырхәын, фышықәса лықәҵаны дыԥҳәысын, фышықәса лықәҵаны дҭаркит, но фышықәса рҟынтә хышықәса дҭакын, убыржәы доурыжьит. Азакәан инақәыршәаны аӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура амчратә структурагьы алазароуп. Аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараан рхатәы мчқәа ирыцҵазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха ус еиԥш иҟоу аштатқәа рымаӡам. Ари аус иадрыԥхьалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.